Aya paabag po ke kongan ang makiramdam karing radyo at manalbeking ke katamong online live streaming. Pag masusyan tayang ngeni ing banal a misa, para king Miyerkules ning mumuna ng Domingo ning karaniwan a panahon. Iyabe tala naman kaniting misa, ring makatuking intensyon. Para king malagwan ng kapaldanan, Peter Lee, at para king kaladwada, Reperfidia Dolom at Mariano Balagtas. Ingke katamong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimunaneng Reverend Father Ariel D. Limhoco, Parish Priest of San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Abe-abe tayang ikantangeni, ing dalit a pamuklat. Kinagiling pa, paning Anak, paning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Memalen kami ning banala, ning pibali-bali, ning Diyos, ing grasya, kapaypan at lugon ng Ginoo, sang mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasyan, ing misteryo ning lugod na ning Ginoong Jesucristo, tagapantala rin kaya katang kasalanan tamo at ipanagbuta mo king Ginoo, ing patawaran na ng pong pasinangan nakatamo, king kaya katang kasalpantayan at pamibibi. Amin ang tamo king Diyos, mapamakalulo, at kaya kayo kapatading migasala tamo. Itamo ni aminan ko. King Diyos, ama pamakalulo, at ke kayo kapatad, ing mikasala kung binaking pamisip, pamangamano ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, o linita ipanigapu ko kang nuan a Mariyang kapilanman virhen, karing sablang anghel ampon banal, at ke kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos aginuta mo. En Diyos, ipang may paing tuto, pakaluan na katamo, king pangpatawad ng kasalanan tamo, dala na katasan, nakimbiyala nangga. Amen. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo, oy paming maypaya, king makapagmulala mong kaburian, ing kang kapulungan, kailangan niyang makirake, king kasakitan ng Kristong kiyang anak. Ibiyang espiritu ning kapibabatan at lugod, karetang mi pasakitan, paulinin ka sa pantayan ng dakya ka. Ban maging matatag at tapat lang patuto, king daralamong kaligtasan. Itiadwan mi kaya ko, o Diyos, king kawalatan ng Jesucristo, anak mo, amabiat magari kambi mo kami itong aning bala espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat king mumuna ng librong Samuel. Susuyo neman king Ginoo ing anak a Samuel, lalam ng pamamahalang Eli. Malagad yamong magsalita ing Ginoo, kanitang panahon na ita. Malagad mo ing mikakamalik mata. Minsan na aldo, makakeraya i Eli, ketang lugal na king bale ning Ginoo, nung nuya matudtud. Mapula ne mata at halos ene manakit. Eya pamitda kanita ing sulu king bale ning Ginoo, at matudtudya naman i Samuel king bale ning Ginoo. Ketang lugal anong nu at ing kaban ning Diyos. Kanita nga nang minaos ning Ginoo kang Samuel. Samuel, Samuel, nano po ito nga nang may kibat, at sakaya
milaying minta kang Eli at ngana, awsan niyo ko po, nano pong buriyo. Pekibat ng Eli, era ka inaus, sulong matudtud na kang pasibayo. Mekoya at migbalik king pagkerana. Nga ng pasibayong minaus ning Gino. Samuel, mibangon niya Samuel at mintaya kang Eli at ngana, awsan niyo ko po, nano pong buriyo. Dapot pekibat ng Eli, era ka inaus, anak ko, sulong matudtud na kang pasibayo. Ene pa kanita kakilala Samuel, ing Gino, uling ene pa akasabi ning Gino. King katlong ulit inaos na naman ning Gino Samuel. Mibangon niya iti at mintaya kang Eli at ngana, awsan niyo ko po, nano pong buriyo. Kanita, aintindyan Eli king ing ginuya ing mamaos king anak. Inya nga ng Eli kang Samuel. Sulong matudtud na ka, at nung awsa na ka, oy ning pakibat mo. Magsalita kayo, Gino, at makiramdam ya ing alipan yu. Mekoya Samuel at saka ne metudtud. Di natang yaing Gino at lepitane Samuel. Inaus ne kalupang ning Gewana, ngana, Samuel, Samuel. Magsalita kayo, Gino, at makiramdam yaing alipan nyo, nganang mekibat Samuel. Meragulya Samuel, ang tabayanan ne ning Gino at mipatutuan ing sablang sa sabyana. At balo na ning mabiluga Israel, manibat ka rin, dan ang Beersheba, king propeta ne ning Gino, Samuel. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Oy ni at yuko arapan mo, Gino, banto paran ing kaburian mo. Oy ni at syuko arapan mo, Gino, banto paran ing kaburian mo. Menaya kong mitmong kapibabatan king Gino, linusa na ko at pekiramdaman ing aklis ko. Maligaya ya ing taong manalig king Gino, at itang makikyabe ka ring taong palalo, at lalapit ka ring Diyos atutu. Oy ni at syuko arapan mo, Gino, banto paran ing kaburian mo. Ayin sakripisyo o daon ing kekang pagnasan, nune balugbog a kekang biyasang makiramdam, animal asisilaban king altar ing kekang adwan, o ayin a kapamayaran king kasalanan. Inya keka ngakong mga mano, oy ni at yuko arapan mo, Gino. Oy ni at syuko arapan mo, Gino, banto paran ing kaburian mo. Dikil kako makasulat king libro mo, matula kong tuparan, o Diyos ko, ing kekang kaburian, king kakong puso, batas mo ilang makasimpan. Oy ni at syuko arapan mo, Gino, banto paran ing kaburian mo. King maragul akap tipunan ning balen mo, ing mayap abalita ning pamagligtas mo, pisyag ko, Gino, balo mo king eko tutok ng magsalita karing kekang depatan. Oy ni at syuko arapan mo, Gino, banto paran ing kaburian mo, parangalantaya ing mayap a balita. Hallelujah. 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 Ing ginumantabi kaya kayo, At keka antimurin. pamipasya kimay pabalita, agpaka San Marcos. Ligaya keka o Gino. Kalakora king sinagoga, tinaglos la Jesus at kimbalenda ria Simon at Andres, kaya beri Santiago at Juan.
Makarati kanita, ang babaeng katuwangan ng Simon, uli ning matas siya lagnat. At sinabi ni kagad kang Isus, niya lepitan ng Isus, tela na ni gamat, at sinupa ng tinalakad. Kanita mo rin, likwa na ning lagnat na ing matungubay at migsilbiya karela. Niyang silim-silim na, limbog na ingaldo, ding tao, dala-dala kang Isus, ding sablang masakit, at ding alip lang daring demonyo. Mitipon la, rin sablang memalen, king tulit na ning pasbol na ning bale. Pe, pakayapa na langan, ding dakal at taong masakit, at makimiyayaliwang kapanamdaman. Pinabi na naman, ding dakal at demonyo, at enala, pepaboren migsalita. Uling ilabalura, nung nino Yesus. Galingaldo pa mo, mibangon ni Yesus. Mintay kilugal at tahimik, luwal ning balen, at karinya menalangin. Penintunde di Simon ang ponding kayabi na, at ang ikit de, sinabi ra, panintunanda kayo po ning sabla. Dapat nga nang migsalitang Isus karela, kailangan tangon to, karing pakalapit a balen, bakong manaral, mo naman ka rin. Iti yung sangkan kung bakit meko ko Kapernaum. Inya, linibut siya king mabilog a Galilea, manaral niya karing karilang sinagoga, at pinabi nila ding demonyo. Pamalagpatad, imay babalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. May paldo po at may kaugtuan na do kaya kayungan. At belated Merry Christmas and Happy New Year kaya kay tamungan niya po. Huling siyempre, milabas po yung holiday at ako managrit, lalo ng taga-radyo, taga-Bright FM. Happy New Year to all of you. Happy New Year po, Father. Bali po, kita pumilabasan na Pasko, siguradong dakal kayo pendi ng regalo niya po. Karing kaya kayong inaanak, kay nung pera, kay gift, makabalot la po. At ilangan ding ganaganang pamilyayo, pagsadyayo la, patakay kanta, ding pamilya mo, ding kamag-anak mo, ding kakalawanan mo. Kaya mag-last minute shopping ka pa, sabi, ay, siya mong pep, wala pa pala. Halay ka pa pala, asaling regalo. Tama ka yan, isipan da kata. Pero bali po, mo naman po regalo, dapat tamong isipan, baka nita, makapamiyata mo at makapagpasaya tamo king metong tao. At po tang mamiyata mo, tamo maging generous po tang Pasko. We should be generous all year round. Ing pamamye, mo balang Pasko. But it is an activity that we should do all year round. Po, at tandaan nyo, ulitan ko, po tang mamiyata mo, naman po palagi ng pera. Naman po palagi material na bagay na itang regalo. But there are many things that we can share, we can give. Po, kalupan ng ginutang sa Kristo ngayon nanong pemye na karening tao, naman po pera, naman po material na bagay, mas higit pa, mas importante pa, kaya sa aking pera, ang poking material bagay. Nanong pemya na kini, lugod, masabal, ang ponglingap, o yung po yung binyena. Kaya oras sa ito, lilingap na la, dening tao, uling masakit la. Sakit po, parusay po king tao, po. Ka makapag-obra, makabayad siya. Mami ang problema, makabayad siya. Kahit yung mag-suicide, doon na mo ning potanging happy ba tayong sakit na. Grabe na.
Alaning nga kagta pag-asa. Nga, importante yung binyan ng Ginoo. Ne? Higit siya paking pera, higit siya paking material bagay. Liningap nala, piyapakayap nala, nainuno nala, dening masakit. At gabat tapang alip ng demonyo. Ne? Ulitan ko po, yung tao, makapagpasayata mo, hanggang itama mi pera, hanggang itama mi material bagay. Jesus, yung pamasata mo, pera material bagay. Mas importante yung binyan. Ay lalaki po itong metong kwento niya po. Leo Tolstoy. Metong niya pong Russian novelist. Very famous. Sikat siya. At niya ugali Leo Tolstoy, ano ko rin, potang dakalya pinakitan o alos every week, mumunta kitang plaza. Potang at yung plaza, dening pulubi, dening magpalimus, maglinyala. Kalupan ng mala dolpi. Idolpi kay ba't na shooting, deng pakakalulu, maglinyala, didina na lang. So, Leo Tolstoy mga niya. Muntay plaza, at balo na nagawan na rin magpalimus ng mga ilangan. Makalinya na lang, magdala yung pera. Kaya one for you, makalinya lang. O nang, there was a time, anong ka rin, may kulangan lang rin ang dadala ng kay. Uling ating dinagdag. Diyat ang perang bibigyan ng balang ayuda. Bibigyan. Anyang itameto nga lalaking matwa. Turn na, no? Nayaning kay. Kapkapano rin kayang, ala na. May gisano rin ang pera ng bibigyan. Nanggewa ng Leo Tolstoy. Hinggewa na lepitan na itang magpalimos sa lalaki. Balbasan niya pa mo. Kaya ba't kinahol ni? Kabat ng kinahol, sabi na, kapatad, kalguran da ka, tsaka na inuma. Pasensya na ka na, hala na akong pera na. Kanya, yan ay nga pagkulog ko kaya ka. Ikaw landa ka, umanda ka. At sinabi na, kapatad, kalguran da ka. Kapat nagyawang Leo Tolstoy ni itang matwa, may pakyakya, may tatsya, at may ginagaya. Sabi na kang Leo Tolstoy, balo mo, ana, masigit siya pakimpera, ingbinya mo kako. Mas malagaya pakimpera, ingbinya mo ka na ako. Bakit, ana? Kasi inaos mo kong kapatad. At sinabi mo ka na ako yung kalguran mo ko. Kaya ba't kinahol mo ko pa? Pong inuma mo ko. Alamang gagawa ka na ako makanya na pandiryanda ako. Pero ika na, pakit mo ka na ako yung lugod mo. Kinahol mo ko, inuma mo ko, mo ko pindiryan. At kaya ba't sinabi mo, kalguran mo ko. Wakalingwanin niya na. Hanggang mapiyak ko. Hindi ba mo yun kanakwa na masigit pa kay nanumang pera, nanumang material bagay. Kasaya ko kung giwa mo yun eh. Ibla mo, you make my day. Apasaya mo yung biya ko. Kapatid, yan po yung binyan ng Jesus ngayon eh. Pera, salapi, material bagay, ako pa ng Leo Tolstoy. Noon ing lugod at masabal ng Jesus at lingap ng Jesus karang taong minta kaya. Masigit pa king naano pa mga matilbag. Pepakayapa na la. Inulo na la. May tulala, may sayala king biya da uling. Mila ko yung problema da. Mila ko yung karelang kaplas, karelang kasakitan at dadalanan. Bali po, isipan tamo, dadayang alawang tao kailangan da pera mo. Pera-pera mo yan sa lapi. Material bagay po ang ating kang dalapit kaya. Nanburi mo pera. Diba ano siya? Pero walo yun. There are things that are more than
money can buy, that we can give, that are important than material things that we can give. Ne? Kalupano po anta, niyang mingmisa kong mete. Mingmisa kitang 29 years old. Kesal ke last year, October, may atake last December. Ne? Kaya ba't pigmisa ke? Kaya ba't tang asawa no? Apat siya anak, babukutot siya pa. May byuda ya, keng marano na edad. At kikikya, ne? Malungkot siya, kikikya. Kabat ni misa, nang gawa ko, lepitan ke. Kaya ba't kinahol ke? Sabi ko kaya, magpakatatag ka. Agyo mo yan ako. Kaya mo yan. Si Bisaya, kaya mo yan ako. Kailangan ka ng mga anak mo. Huwag kang magalala. Marami ang tutulong sa iyo. Nandiyan ang mga biyanan mo. At ako, pagdarasal kita. Huwag mong kalilimutan na tumawag ka sa Panginoon. Magdasal ka. Huminga ng tulong sa Kanya. Magpakatatag ka at magpakatibay ka. Kailangan ka ng mga anak mo. Huwag kang panghihina ng loob. Kinahol ke. At kaya ba't pala mo may pasnoya. Pala mo may salay lupa. Kapatid, itang binya ko kitang babaeng ito. Po pera. Abuloy. Yung binya ko mas siligit pa. Piyapas kinangang kelup. Word of consolation. Word of advice. Word that can give motivation to people. Ne po? Ito po yung kailangan tamo, kapatid. Ne? At mo, yung kasi mong bali, likwan na yung asawa, no? Subang kabilang bahay, kalaguran me, o kasi mong bali, kapat linipat ka, sabihan mo, ika kasi nakalangiya mo. Ika kasi, maayos kang katawan mo, likwan na yung asawa, no? Pata kay pinyabianan me po. Peksistime po. Ne? Dinaon me po. Nanit ang gawa mong ito. Yung dapat yung kailangan na nitang kasipin mo balang ito. Tang word of consolation. Word that can console her and give her strength. Tapos sana sinabi mo, agyo mo yan. Bibigay, pahinalob. Kailangan na rin anak mo. Magpakatatag ka. Asat manali ka kaya nga po Ginoo, alampasan mo yan. O yun po yung kailangan tamo, kapatid. More than money that we can give. Masigit pa ini kaya sa akin pera ang material na bagay. At ini, apamiyata mo ini, the whole year round. At istong iyan, yung bibigyan mo, yung tawa pa sa yame, apatula me. We must always express word of appreciation, word of consolation, word of gratitude. Express tamo ini, sabihan tamo ini, karang tao. Baka nita, potang sabihan tamo ini, apapatula tala, apapasaya tamo. Ne po? Jesus, ulitan ko, eman mami pera. Yaman mami material bagay, imibigyan na lugod at masabal at lingam. Pakaya pa no rin mas importante ito. At sana po, itamo, itakaliwan ito. Yung kailangan na rin kaparatang tao, mo naman pera. But it is your concern, your love, your word of advice, your word of consolation. Karela. Lalo po at yung lagi mabayad na sitwasyon, at yung mabayad na problema, may doris, tang malungkot siya, yung problema, you give her word of advice, word of consolation. May halwatang kayabi. Kailangan na yan. Baka nita, po takabibiyatala rin, you will make their day. You will make their life meaningful and happy by this word of consolation that you can give. It is more than money and material
material things. Palain ding balta. Kapatad, intukso, kakabaltaya ketiking yato. Malain tangking Diyos ban ipagkalubna kaya katamo in grasya, tuki king Ginoo at adayg isablang tukso at katang manalangin Ginoo. Itabi mo ring maro ka spiritu at ulwan mo in sakit mi. Ulitan tayo. Ginoo, itabi mo ring maro ka espiritu at uluan mo ing sakit mi. Para karing pamuntok ning banal a kapulungan, kapilan man sana era pakilibe ing karelang katungkulan mingat, karing penabilin ning Dios karela. King kapuryan a ibat karing tao, o king makayatong upaya, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok ning kekatang bansa, mika inspirasyon lasanang magobra, para king ikakayap ding karelang sasakupan, at kapilan man, ela magobra pauli namo ning ambisyon pampolitika, ipanalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, agad no sanang saupan manakit kasngawan ning Dios, ipanalangin taking Ginoo. Para kekatang makatipon keti, mabiyasa ta sanang magtagumpe baboring sablang tukso, ipanalangin taking Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada ring kekatamong talapakiramdam king radyo at talapanalbeking online streaming. Karing biyayaliwang programa ning kekatamong radyo at ring makapasubali ng kapagnasan ning radyo ning kekatamong arkidiocesis. Iyuli no sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong meyango na biye, ipanalangin taking Ginoo. Manalangin tamo, gawan mo keng parating matingid, king kang pangatyo, lalalo na karing oras ning tukso. Malaing king tim ban mirakayanan king kang sikanan at grasya, gamabit magari, magaman king alanangga. Amen. Dali tamo po para king pamagsadya karing ahin.
Manalangin kayo patad, managkakatamong daon, matapia pa ng Diyos pamaypayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo. Oy, paming miglalang, tagapapasaray ning panalangin at ahin, akya kaming darawon. Ding daralang kasakitan, paulining tapat ng kasiwang kya ka, tumulala sana, king pamaksan metong da, king karelang Kristo, akya anak, atrastas da, king ding karelang lagyu, makasulat la ka rin king banwa, kaya beding may pili. Iti adwan mi, king kulatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabaya kaya kayo, At keka antimurin, itasyoring pusuyo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid, ing punian at pasalamatan na ka, kapalaman naman ka rin, o pa. Diyos malugod at maganaka. Ampat king numakanano meng lalangan ng meto ketaman, makanya miya naman malugod binayo, kigawlatan ng anak mong pakamalan. Uli ning merito ng Kristo, ding sablang nilangan, susuyuan da ka. Alis sablang inatbus mo, matulid king lang pupuri kaya ka, at king metong mong puso, ring banala, marong parang kalanda ka. Igami man, kaya ba ni sablang anghel, paalagayan da kang mitpong yubo, at ngaming pupuri kaya ka. Igapan ng bananoig pa, igin simul sa blang kabanalan, ulit ay panagapumi, itugtugmeng espiritu mo at mong titi pangambon, karitingayin ban pabanalan nala, at gawanal para kaya kaming katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. At handa na mi pa kanitang mi panganyayaya, at bayan ako sa lumdinaw ng kayang biye, kipamaylas at kamatayan, kinuha ni ing tinapi. Kaya pasalamat siya kaya ka. Pinuri na ka at piraso na yung tinapi. At binyen na iti ka rin kayong disipulos at ngana. Tagapan niya iti kongan at kananyi. Iting ka na akong katawan. Amidawon para kaya kayo. Mayo mo naman, kabatingapunan, ginawa na yung kalis, pasibahin akong papasalamatan at pinuri. At binyene ing iting kalis ka rin kayong disipulos at ngana. Kung niya iti kong anat minum ko kaniti, iti yung kalis din kanakong daya, ing daya ni bayo talagang tipan, ang tuwidang parepatawad din kasalanan, datan nyo iti, anting kabigaganakan kanako. Patuloy tayong ipasyag, yung misteryo ng kakatangas sa pantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ngayon nga mi, o mga lunoy pa, ikamatay pang sumibiyang ng anak mo.
Darami tinapining biyayang kalis ng kaligtasan. Laing pasalamatan kaya ka. Impya pa niya mga aming tadarapan mo at sumuyo kaya ka. Ika misanang misulusulo ka taon dahil Kristo, di po na namin ting meto ng banal mong Espiritu. Gan may pa, ing ba nakapalungan ang makalaganap meto yato. Manim nga rin pagiligod, kami kaya kaming Papa, Francisco, kaya kaming Obispo, Florentino, kaya kaming Emerito Obispo, Pasiano, di sablang pari ang Pondiakono, at di sablang susuyo, kimanal mong kapulungan. Kanamulan mga kapatid ming Reverendo Monsignor Felicito Concepcion Season, ay naus na ko iting yato. Ang timurin, kimbinyag may teya kambiyan ng Kristo, pero kanya niya na maging pakasuling may biye. Kanamulan mga kapatid ming minuna ng piyapaynawa, kimpi yung kapanayan kim pakasuling may biye. Hindi naman naman sa blang miyaw na biye, king pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluan mo kamingan. Gawin mo kami ang karapat dapat pagkamit kimbiya lanangga, kami mo na Birhen Maria, Induning Diyos, kami rin sa blang Apostoles, sa blang Santos, kami ng San Fernando, San Gabriel Arcangel, sa blang mong banal. Ami bibi ka, lugod-lugod kaya ka, king kaya ka baning panahon. Pwede dakat palgayan, king wala tayo sa Kristong anak mo. King kawalatan ng Kristo, kambena at kaya, higpang may payang tuto, kamlis pitong banal, purindakat parangalan, manggaman king galanangga. Amen, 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 amen. Abebe tayo ngayon pangadyan, ing panalain tira na mismo kaya katamo, ng Ginoong Hesus Kristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagpapasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Kabas mo kami kisablang marok, o igpa, palagod mo ipagaluwing kapaypan, kim panahon mi, ban king sopan ng pakalulo mo, mitawawa kaming parating ipamalipan ng kasalanan, at nagabos kaming alang kasagulan kisablang kaligaligan, kabang paninay miyang pasadyan, ing padatan sa Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka, ing kayaryan at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Kristo, as sinabi ka ng kaya kang apostol, ing kapay pangwalakwang kaya kayo, ing kapay ang mabiyok kaya kayo, e mo sana baligdan kaya kaming kasalanan, dahil walang kasapantayan ng kaya kang iglesia, pamayapan niyo ang pambilugan ng pagkaburian mo, kamabi at magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing lugod, kapaypan ng Ginoo, samantabi, manatili kaya kayungan. At keka, antimurin. Ipapamiyata ang ngayon kilugod at kapaypan ng Ginoo, kimbalang metong. Peace be with you, kapayapan, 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 kapayapan.
o nagluta sa Kristo, ego din ni Diyos sa bitawang kimbiana, uning lugut na kaya katamo, nung tamang mayakos pasan metong king malalapunan. Ginu, kumatampang tanggap keka, dapat iagkas miyang amano mo, kumayap na ako. Ing kataw na dahil ng Ginoon sa Kristo, yun yung tatang idala, kimbiala nangga. Amen. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwalay, tutulungan kang ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking online streaming, makatanggap communion king pisikal aparalan, abayan da kayo ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ni ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo, o paming malugod, kaulatanan ko pa yan iting sakramento, pasilangan mo king katutuan ng kaya kang balayan. Sa panmula rin kaya kang tapat tauan, alulupigan dat magdusa, banpusanan din karelang krus. Kagaw ng Kristo kaya kanak, at busal ning karelang kasakitan, patulan na sanang mayahos Kristiyano. Itiadwan mi, kaya wala tayo ng Kristo ang ginumi. Amen. So bayo tayo pupupusan ng kaya katamo misa, dahil po salamat karingan ng viewers, magsubayubay po king 91.9 Pride FM, at sana po yung bayang banmang ining 2024, kalupan na sinabi ko, mo naman po pera, yung pinitang pamye, dakal pa. At sana yung kakatamong bayang banwang ini, maging masaya, mapayapa, at magrasyaya para kaya katamuan. At akal po salamat kayong pamumirayo kanako,
lalo na yung kakatamong administrator, Father Pep Bakay niya po. Ginuman tabi kaya kayo. At keka antimurin. Binisyonan na kayong Diyos pang may paing tutu, ingig pa, inganak, at Espiritu Santo. Amen. Ing banal yung Krisya downtane, metang masaya, mapayapa, may kakakalugod, kimbalang metong. Salamat, King Diyos.